Cabilesil liqaqua Jesucristo Jois y Baón San Juan. Abane Jesús koosash ben ditzul olivos toh eqlah ke kulak wichik sarochoch Dios uchishunil litenamit ke kulak rikin ki kohlak ut ki okchish solbale tohanak eblach tsib ut eblach parisei ke shkamrik in Jesús hundi ishq kitaumank chakchish mushpalish sumlachik ke shaqab sayibech ut ke shtiere li Jesús Atsolonel liish aish khatau chakchish mushpalish sumlachik Las Moisés que es que cataclanquisa del chara, scamsincle, chipek, eblish, joque, ain, raad, aruna catye. Kishtiain, jal resh, jal bal rish, resh, taubal, arute shritqui, au que Jesús kishkutsuri, utki okchits y baksa chot, rikin ruukhruch, ebane que espatzjare, jokanak, que shaklik utkishtiare. Ani erela esh magashmak. Aansh kutak lishben pek. Utkishkutsu kuchikri ki okchitsi baksa chot. Nakiera mili atinain keshtikip elk chishkhun qale. Shpenkwae blichek elkwing tokhretal nakke elk chishkhunile. Utli Jesús ki kanak shkhunes rochben li ishq li tokhshaqsho sa ishtibech ki shaqlik li Jesús utkishtirre. At ishq warkwankeb. Mama anish keok akwe sa tokpamak. Kichakokan Mahon qaqwa. Utli Jesús kishtirre. Chimukulain tatinke sa tokpamak. At yuut chalen anakwan matmakok chik. Ratin likakwa.